قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب والحزن إذا شئت سهلا. Alhamdulillah, malam hari ini kita ingin bersama-sama bertazakur, mengingatkan firman-firman Allah Subhanahu wa taala supaya kita mendapat anugerah yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu kaum duduk di rumah Allah membaca Al-Quran, menerjemahkan dan memahaminya, melainkan akan dikelilingi oleh para malaikat, diturunkan rahmat, diberikan sakinah, dan disebut namanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita ingin mengambil beberapa potong ayat untuk melengkapkan kita punya majlis supaya mendapatkan apa yang disebutkan oleh baginda Rasulullah, sehingga kita kembali ke rumah dalam keadaan sakinah, dalam keadaan dosa diampunkan, dan dalam keadaan kita mendapatkan ilmu. Amin Allahumma amin. Dalam Al-Quranul Karim ada surat namanya surat Al-Qasas. Surat Al-Qasas diberi nama surat Al-Qasas disebabkan oleh kerana banyak kisah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri berkisah, Allah sendiri bercerita, yang menunjukkan betapa pentingnya kisah di dalam Al-Quranul Karim. Tujuan Allah berkisah dalam Al-Quran bukan sekedar hiburan sahaja, tetapi bertujuan untuk kita mengambil ibrah daripada kisah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kullan naqussu min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Kami ceritakan kepada kamu kisah-kisah para rasul untuk memberikan mantap iman dalam hati dan jiwa kamu. Laqad kana fi qasasihim ibrah. Sungguh ada pada kisah-kisah mereka, para anbiya, para aulia, adanya ibrah. Dalam Quran Allah berkisah tentang orang-orang beriman. Dalam Quran Allah berkisah tentang para nabi, berkisah para rasul, berkisah juga para aulia. Allah berkisah tentang Siti Maryam, bukan nabi tetapi dia seorang waliyah, orang dekat dengan Allah. Allah berkisah tentang Dzulqarnain, bukan nabi tapi dia orang yang saleh. Allah berkisah juga Ashabul Kahfi, bukan nabi tapi dia orang-orang yang saleh. Allah juga berkisah tentang Fir'aun. Allah berkisah juga tentang Namrud. Allah juga berkisah tentang kaum Thamud dan kaum 'Ad. Semua kisah itu orang yang baik dan orang yang tidak baik Allah kisahkan supaya kita mengambil ibrah. Daripada orang-orang yang baik kita ambil teladan. Daripada orang-orang yang dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala berlindung supaya tak punya sifat seperti mereka. Dalam surat Al-Qasas ayat yang ke-56 Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad tidak dapat memberi hidayah kepada sesiapa yang engkau sukai, akan tetapi Allah lah yang memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui ke atas mereka yang diberi hidayah. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan baginda Rasulullah menginginkan ahli keluarganya beriman. Sebagai seorang nabi dan rasul yang membawa risalah, yang resiko daripada risalah itu dalam beriman akan selamat masuk syurga, yang kufur akan dihukum masuk neraka. Sebagai seorang nabi dan rasul, mahukan orang pertama yang beriman itu adalah ahli keluarganya sendiri. Mahukan orang pertama yang selamat daripada hukuman api neraka adalah keluarganya sendiri, sebagai tanggung jawab kepada keluarga yang diberi priority dalam kebaikan. Maka lebih menginginkan daripada ahli keluarganya beriman supaya terselamat daripada api neraka dan masuk syurga. Namun di antara mereka ada yang tidak mahu beriman. Walaupun Nabi sudah ajak, walaupun Nabi sudah pujuk,
walaupun dia adalah kerabat dan dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun mereka tidak mahu beriman dan akhirnya pun meninggal dunia dalam keadaan tidak beriman. Di sini Nabi sedih disebabkan oleh kerana ahli keluarganya yang disayang, yang diajak untuk beriman namun enggan untuk beriman, yang dengan tidak beriman resikonya itu besar di akhirat. Nabi sedih di sini. Ketika Nabi sedih, Allah Subhanahu wa taala beritahukan, innaka la tahdi man ahbabta. Kamu tak boleh beri hidayah kepada sesiapa yang kamu suka, yang ada hubungan dengan kita, yang kita sayang, yang kita kasih, yang kita cinta kepada dia. Bukanlah ukuran kasih kepada keluarga menjadi sebab dia mendapat hidayah. Bukanlah ukuran cinta kepada keluarga menjadi sebab dia mendapatkan hidayah. Tapi hidayah itu adalah miliknya Allah, yang diberi oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki. Walakin Allah yahdi man yasha. Tapi Allah lah yang boleh memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki. Ayat ini juga berbicara tentang mahalnya sebuah hidayah, yang kalau orang mendapatkannya, jangan sekali-kali mengabaikan hidayah ini. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah menceritakan tentang orang yang hidup bersama dengan Nabi tapi tak mendapatkan hidayah. Ada orang hidup bersama dengan orang yang paling kejam tapi dia mendapatkan hidayah. Dengan demikian kita memahami betapa berharganya hidayah. Terkadang lingkungan itu tidak menjadi jaminan. Kadang-kadang keluarga bukan menjadi satu jaminan, walaupun ia memainkan peranan penting untuk dapat mempengaruhi supaya mendapatkan hidayah. Daraballahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi syai'an wa qila adkhulan nara ma'ad dakhilin. Allah memberikan perumpamaan di dalam Al-Quran tentang istrinya Nabi Nuh dan istrinya Nabi Lut. Nabi, Rasul, apa kurang hebatnya sebagai Nabi dan Rasul? Tapi istrinya fakhanatahuma, istrinya berkhianah kepada suaminya. Khianah di sini bukan diartikan ada pihak ketiga, tapi khianah di sini tidak mahu beriman. Hidup satu rumah, hidup satu family, hidup satu bumbung, hari-hari tengok kepada suaminya macam mana berdakwah. Fakhanatahuma, kedua istri ini berkhianat kepada suaminya yang Nabi dan Rasul itu tak mahu beriman. Falam yughniya anhuma minallahi syai'a, kedua Nabi itu, Nuh dan juga Nabi Lut, tidak dapat membantu kepada istrinya walaupun istri. Wa qila adkhulan nara ma'ad dakhilin, masuk neraka istrinya. Dan di sini gambaran bagaimana mahalnya hidayah. Terkadang orang berada di rumah orang yang baik tidak mendapatkan hidayah, itu adalah satu hal kerugian yang sangat besar. Wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannah wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini minal qaumidh dhalimin. Allah juga memberikan perumpamaan seorang perempuan yang berdoa kepada Allah, ya Allah bangunkan untuk aku dekat dengan engkau rumah di syurga. Siapa dia? Asiyah binti Muzahim, istrinya Fir'aun. Imra'ata Fir'aun, istrinya Fir'aun. Siapa yang tak kenal Fir'aun akan kekejamannya? Dia mendakwa aku sebagai Tuhan, katanya. Dia bantai bayi laki-laki daripada kalangan Bani Israel. Setahun dibunuh semua bayi yang lahir, tahun berikutnya dibiarkan hidup. Karena tahun ini tahun pembunuhan. Tahun depan dibiarkan hidup supaya yang hidup boleh besar jadi hamba abdi kepada Firaun. Kalau dibunuh semua tak ada orang nak kerja dengan Firaun. Perempuan-perempuannya diperhamba dan dijadikan sebagai alat untuk memuaskan nafsu laki-laki daripada Firaun dan tentera-tenteranya. Kekejaman yang luar biasa. Tapi istrinya beriman. Bukan cuma beriman disebut dalam Quran. Bukan hanya sebut dalam Quran,
dikatakan sebagai salah satu penghulu kaum wanita di surga, itu adalah istrinya Firaun. Istri orang yang paling kejam di dunia mendapatkan hidayah. Istri orang yang baik di dunia, Nabi dan Rasul, tidak beriman kepada Nabi, mahalnya sebuah hidayah. Bila dapat jangan ditinggalkan, bila dapat terus respon. Oleh sebab itu kita hari-hari minta kepada Allah hidayah, at least paling tidak tak kurang daripada 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim. Kita belum lagi dalam qunut, Allahumma hdina fi man hadait. Kita dalam duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Itu dalam setiap hari-hari kita minta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidayah ini terbagi kepada 3 bahagian penting. Yang pertama namanya hidayah penerangan dan penjelasan. Diberitahu ini hak, ini batil. Ini baik, ini tak baik. Ini ma'ruf, ini mungkar. Ini taat, ini maksiat. Pendedahan kepada dua hal ini untuk kita boleh tahu, itu namanya hidayatul bayan. Hidayah penerangan. Tapi belum tentu orang tahu jalan yang baik dia lakukan. Belum tentu orang tahu jalan yang tak baik lalu dia tinggalkan. Berapa banyak orang yang tahu kalau riba itu haram, tapi dia bermuamalah riba. Berapa banyak kalau zina dan rashwah itu haram, dia zina dan dia rashwah. Berapa banyak yang tahu kalau amanah itu baik, tapi dia tidak beramanah. Tahu benda itu baik, tapi tak buat. Tahu benda itu tak baik, tapi dia buat. Tahunya dia mana yang baik, mana yang tidak, ini sudah mendapatkan hidayah, tapi hidayah namanya hidayah itu bayan. Hidayah yang dia hanya tahu tapi tak melakukan. Hal ini diuraikan oleh Allah dalam Al-Qur'anul Karim, wa hadainahun najdain. Kami beri petunjuk hidayah kepada manusia 2, jalan yang baik dan jalan yang tidak baik. Fa amma thamuda fahadainahum fastahabbul ama. Kaum Samud, kaumnya Nabi Saleh, kami beri hidayah. Apa hidayahnya? Kaum Samud, kamu beriman kepada Saleh. Fastahabbul ama. Dia pilih untuk tak mau beriman. Sudah diberi hidayah, tapi tidak mau beriman. Ini namanya hidayah itu bayanin, hidayah penerangan. Dalam kita punya kehidupan, banyak perkara yang kita tahu, yang baik atau tak baik. Tinggal kepada kita buat atau tak buat. Yang kedua adalah hidayah yang menjadi reaksi kepada hidayah yang pertama tadi. Pada yang baik bila kita buat, pada yang tak baik yang kita tak buat, itu namanya hidayah taufik. Hidayah itu at-taufiq, yakni meminta hidayah kepada Allah untuk buat yang disuruh. Meminta hidayah kepada Allah untuk tinggalkan apa yang dilarang. Bila buat apa yang disuruh dan tinggalkan apa yang dilarang, itu namanya hidayah itu at-taufiq atau hidayatul ma'unah, kata Syekh Muhammad Mutaballi Sya'rawi. Hal ini diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu kami menyembah, kepada kamu kami mohon pertolongan. Nasta'in, mohon pertolongan. Kemudian ihdinas siratal mustaqim. Terjemahan daripada mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala diterjemahkan kepada ihdina as-siratal mustaqim, berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Hidayah taufik adalah hidayah di mana kita melakukan hal yang baik yang disuruh oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita punya kehadiran di majelis ini namanya hidayatul taufik, hidayatul ma'unah. Orang yang tahu di Masjid Hussein ada majelis ilmu, nampak poster,
tapi dia tak pergi. Dia dapat hidayah, tapi hidayah itu bayan. Dia tahu, tapi tak datang. Ini tak sindir siapa-siapa, tidak. Nak memudahkan paham hidayah itu tentang pembahagiannya antara hidayah itu taufik atau hidayah itu bayan, atau hidayatul ma'unah. Hidayah taufik dengan hidayatul ma'unah sama saja, yaitu ilham diberi oleh Allah untuk buat dan dia buat. Ilham diberi oleh Allah untuk tinggalkan yang dilarang lalu dia tinggalkan. Itu namanya hidayatul at-taufik atau hidayatul al-ma'unah. Ini yang keberapa hidayah ini? Yang kedua. Ini yang kita hari-hari minta. Allahumma hdina fiman hadait, hidayah untuk melakukan kebaikan, meninggalkan yang dilarang. Ihdinas siratal mustaqim, hidayah taufik dan ma'unah. Allahumma rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini, hidayatul ma'unah dan hidayatul at-taufiq. Yang ketiga, ini yang hidayah yang super luar biasa. Apa itu? Namanya hidayatul kasyaf. Hidayah kasyaf. Kasyaf ini artinya membuka. Dibuka oleh Allah jalan-jalan hidayah yang lain tanpa sempadan. Sehingga orang bila melakukan apa yang sudah diberi hidayah oleh Allah kepadanya, terbuka kepadanya pintu-pintu hidayah yang tak berpenghujung sampai dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini diungkapkan oleh Allah dalam Al-Qur'anul Karim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang bermujahadah di jalan kami, yang taat, yang berbuat apa yang disuruh, meninggalkan apa yang dilarang, sedekahnya, salatnya, iktikafnya, tinggalkan apa yang dilarang semua. Buat itu semua. Walladzina jahadu fina, bermujahadah dengan berbuatan kepada kami, lanahdiyannahum, kami beri hidayah. Dia dah dapat hidayah dah beramal dah. Allah janjikan hidayah yang lain. Ini hidayatul ma'rifah kepada Allah, hidayah munajah kepada Allah, hidayah yang tak dapat digambarkan dengan kata-kata dan juga dengan ungkapan. Ini hidayah yang Allah kasih pada para anbiya, sehingga digambarkan bagaimana mereka mendapatkan hidayah seperti ini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau salat kemudian sampai membengkak kakinya. Katanya, Rasulullah, engkau sudah dijamin syurga, masih pun salat juga seperti ini sampai membengkak kedua buku lali kamu. Katanya, afala akuna abdan syakura, bukankah aku sepatutnya menjadi hamba yang bersyukur? Dia sudah dapat hidayah, sudah dijamin syurga, tapi seronok di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidayah inilah dikatakan hidayatul kasyfi anil hujub. Dan hidayah ada berapa? Ada 3. Hidayatul bayanin, hidayatul taufik atau ma'unah, dan hidayatul al-kasyfi anil hujub. Semua ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada sesiapa yang engkau kehendaki, sesiapa yang engkau cintai. Ayat ini juga memberikan penjelasan kepada kita betapa pentingnya kita mengambil tanggung jawab terhadap keluarga untuk menyampaikan kepada mereka. Walaupun hidayah itu Allah punya kuasa. Tahu tidak kalau di dalam Quran ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang nikmat di surga. Nikmat itu berupa kumpul dengan keluarga. Bukan cuma bidadari kata orang, bukan hadis lah. Tapi banyak orang pun masuk surga nak cari bidadari katanya. Ibu-ibu jangan marah lah. Kemudian ada istana, pokoknya rindang, ada buah-buahan yang mendekat, ya kan? Kan semua diceritakan Allah dalam Quranul Karim kan. Tapi ada nikmat di dalam surga yang Allah kasih, itu kumpul dengan keluarga. Yang di dunia mungkin dahulu mungkin dia saling berselisih sikit kot. Wa illa mungkin ada yang banting pinggan dan mangkok di rumah. Tapi kalau dia adalah orang yang baik dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan kumpulkan keluarga dengan keluarganya.
sebagai gambaran bahwasanya kalau itu nikmat di surga, mestilah itu menjadi nikmat di dunia. Kalau orang kata keluarga ini bikin masalah saja, pasangan dan pasangan apa semua ini, tak akan dijadikan itu sebagai balasan kepada orang beriman nanti di surga. Apa katanya? Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Dan orang-orang yang beriman diikuti oleh keturunannya dalam iman, maka kami kumpulkan mereka di surga, walaupun darjat mereka di surga beza. Macam mana beza? Atuk mungkin dia lebih alim, lebih soleh, bapaknya mungkin surganya tinggi, anaknya ikut bapaknya dalam iman, tapi tak selevel, amalnya sama dengan bapaknya atau atuknya. Wattaba'athum dzurriyyatuhum, orang-orang beriman diikuti oleh keturunannya dalam iman, keturunannya ikut dalam iman. Alhaqna bihim dzurriyyatahum, kami kumpulkan mereka di surga. Macam mana kalau levelnya tinggi, yang lain di bawah? Diangkat yang di bawah sama level dengan yang tinggi, bukannya tinggi turun ke bawah. Ada kalanya atuk lebih baik daripada cucu, bapak lebih baik daripada anak, cucu dan anak akan diangkat bersama dengan bapaknya, dengan atuknya. Ada kalanya anak lebih tinggi darjah daripada bapaknya. Bapaknya mungkin biasa, sederhana, amalnya biasa saja, anaknya hafiz, anaknya orang alim, anaknya jadi orang ulama besar, pangkatnya tinggi di akhirat nanti. Bapaknya pun diangkat dengan berkat anak. Ada kalanya cucu berkat atuk naik, ada kalanya atuk berkat cucu atau bapak berkat anak pun juga naik. Intinya kumpul dengan keluarga. Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Dan ayat ini mengambil berat tentang bagaimana pentingnya keluarga. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu yang terbaik kepada keluarga, aku adalah orang terbaik ke atas keluarga aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah Maha mengetahui siapa yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu jangan mudah menghukum orang. Yang Maha tahu dia akan mendapat hidayah atau tidak hanya Allah. Jangan mudah menghukum orang, ini orang nampak tak betul ini, dia berubah maksiat, ini ahli nar. Boleh jadi dia berubah, boleh jadi esok diberi hidayah oleh Allah dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara orang yang mendakwa, aku hari-hari pergi masjid, aku hari-hari salat, aku hari-hari ibadah, kunci surga di tangan aku. Belum tentu. Kita tak tahu apa akan berlaku kepada awak nanti. Sumiyal qalbu qalban litaqallubihi, hati boleh berubah-ubah. Oleh hada, bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh baginda Rasulullah orang yang sudah melakukan satu kekejaman yang luar biasa. Apa itu? Bunuh orang. Dan tak ada dosa yang lebih besar selepas syirik kepada Allah melebihi daripada dosa bunuh orang lain tanpa sebab. Ini bukan satu, 100 orang dibunuh. Dia insaf, dia mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia jumpa dengan satu orang, katanya, kalau kau mau bertaubat, tinggalkan kampung kamu, berhijrah ke kampung sebelah sana. Di situ ada orang soleh beribadah, kau beribadah dengan mereka. Maka pergilah orang ini, pergi ke kampung sebelah tu, nak duduk bersahabat dengan orang soleh, di perjalanan meninggal dunia. Kemudian malaikat adab nak ambil dia ke neraka, sebab dia sudah bunuh 100 orang. Malaikat rahmat turun, aku nak bawa dia pergi ke syurga sebab dia sudah ingin bertaubat kepada Allah Ta'ala. Maka dalam hal ini antara malaikat rahmat dengan malaikat adab berselisih. Allah turunkan hakim malaikat untuk menentukan di mana dia meninggal dunia, lebih hampir kepada kampungnya orang saleh atau sebaliknya. Maka lebih hampir kampungnya orang saleh, hanya setingkal saja. Dibawa malaikat rahmat ke syurga. Belum solat, belum puasa, belum zakat, belum apa, hanya azam nak bertaubat. Bunuh 100 orang kemarin. Penghujungnya husnul khatimah. Faham tuh?
Sebaliknya pun juga, mungkin ada orang yang dia nampak elok, nampak ibadah, macam itu Bal'am bin Ba'ura yang hidup di zaman Nabi Musa alaihissalam. Orang baik, orang alim, orang soleh, doanya mustajab. Tapi akhirnya karena duit berubah dia punya iman, sampai diberi perumpamaan oleh Allah umpama seekor anjing yang kalau dibawa melelehkan lidahnya, kalau lepaskan pun juga sama. Tengok perbandingannya macam mana antara orang yang nampak baik pada awalnya, penghujungnya tak baik. Yang pertama tadi nampak tak baik tapi penghujungnya baik. Wallahu wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah yang maha tahu siapa yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita dapat hidayah, kita bersyukur dan mohon hidayah itu kekal. Dan bila melihat orang lain dalam keadaan melakukan dosa, boleh jadi besok dia mendapatkan hidayah, sehingga tidak mudah menghukum kepada orang lain. Faham tuan? Wa huwa a'lamu bil muhtadin wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Orang-orang kafir Quraisy mengatakan, diganggu oleh syaitan, diganggu oleh iblis. Katanya kita kalau hidayah, kalau kita ikut sama Nabi ini, nanti kena ganggu, kita kena culik, nanti kita diseksa, nanti kita disakiti. Kata orang Quraisy, baik jangan beriman, daripada kita beriman nanti disakiti, daripada beriman nanti diganggu, daripada beriman nanti mungkin kita diculik, daripada beriman kita dihukum dengan banyak mudarat daripada orang-orang yang ada di Mekah ini, baik kita tidak beriman. So alasan tidak beriman karena takut disakiti. Wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Mereka mengatakan, kami tak boleh beriman kepada engkau, karena kalau kami beriman kepada engkau, hidayah yang kau bawa, ini maknanya mereka tahulah kalau Nabi mendapatkan hidayah. In nattabi'il huda, kalau kami ikut hidayah yang kau bawa ini, maka kami akan disakiti, akan diganggu. Maknanya mereka tahu atau tidak Nabi dapat membawa hidayah? Mereka tahu Nabi dapat hidayah, tapi tak mahu beriman. Apa sebabnya? Risau kena ganggu, mungkin duitnya diambil, rumahnya diambil, mungkin nyawanya terancam, mungkin. Sehingga mereka tetap mempertahankan yang batil karena khawatir dihukum. Melihat kepada berlaku kepada Ammar bin Yasir punya keluarga. Yasir beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dihukum sampai mati. Orang syahid pertama daripada sahabat Nabi Yasir, ayahnya Ammar. Daripada kalangan wanita Sumayyah, ibunya Ammar. Disebabkan apa mereka punya kesalahan? Curi duit? Tidak. Ambil duit? Tidak. Mereka hanya beriman. Bilal ibn Rabah diletakkan di atas padang pasir yang panas itu, belakangnya sampai macam dagingnya itu macam hampir masak, karena terlalu panasnya itu rembok pasir di Mekah pada ketika itu. Hanya mengucapkan ahadun ahad. Kiaskan lagi beberapa banyak sahabat Nabi SAW yang diseksa gara-gara beriman kepada baginda Rasulullah. Datang mereka kepada Rasulullah SAW, katanya, ya Rasulullah, doalah supaya Allah ini turunkan bala, supaya orang kafir dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala tadullaha alaihim, ya Rasulullah, kenapa engkau tak angkat tangan, doa saja untuk mereka ini? Mengingat kaumnya Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Nuh berkata, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jangan tinggalkan, hancurkan semua ini manusia, karena mereka tidak melahirkan keturunan kecuali kufur kepada engkau. Dihancurkan oleh Allah SWT. Kaum Samud, Nabi Saleh berdoa. Kaum Ad, Nabi Hud berdoa. Mereka datang kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, kenapa engkau tak doa juga macam mereka? Kata baginda Rasulullah SAW ingin memberitahukan bahwasanya hidayah ini bukan murah. Ini hidayah bukan ringan. Ini hidayah bukan simple.
Dia perlu pengorbanan. Katanya, laqad kana man qablakum. Orang sebelum kamu diletakkan geraji di atas kepalanya sini. Dibelah. Jadi dua. Tetap tak berganjak daripada imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingin diberitahukan bahwasanya iman ini harganya mahal. Dan iman itu perlu pengorbanan. Untuk mempertahankan iman, kita kena kedepankan perintahnya Allah berbandingkan kita punya keinginan. Dalam kita mendahulukan iman, mungkin kita akan tegas kepada kita punya keluarga demi mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kompromis dalam hal yang terkait dengan perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Yang lain-lain kita boleh kompromis. Tapi dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala tak ada kompromis. Yang disuruh kena dibuat, yang dilarang kena ditinggalkan. Demikian ungkapan Siti Aisyah ketika menggambarkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya Rasulullah ini kalau untuk hal terkait dengan pribadinya banyak mengalah, tapi kalau dalam hukum hakam Allah tak ada orang tegas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menegakkan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya waqalu innattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Kalau kami ikut petunjuk yang kau bawa ini, kami akan diseksa dan disakiti. Allah menjawab kepada mereka, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli syai'in rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Hai orang Mekah yang kamu mendakwa bahwasanya kalau beriman nanti akan musibah menimpa kepada kamu. Kamu ini ada di tanah haram, yang mana Allah sudah jamin tanah haram ini adalah penuh dengan keamanan. Di mana berada tanah haram ini banyak rezeki yang datang. Yang mendatangkan rezeki bukan orang-orang yang menyiksa kamu itu. Allah Subhanahu wa taala yang mendatangkan rezeki, Allah juga yang Maha berkuasa untuk melindungi kamu. Bilal diseksa, iya. Yang seksa Bilal kemana sekarang? Bilalnya kita sebut sampai hari ini. Abu Jahal yang seksa, Uqbah bin Abi Mu'ayyid yang seksa, mana mereka berada sekarang? Kalaupun disebut pun dengan sebutan yang tak elok semuanya. Bilal, muadzin Rasulullah. Kita sebutkan Ammar bin Yasir dan ibunya ya Sumayyah dan abahnya Ammar Yasir. Wallah, berada dalam kedudukan mereka para syuhada. Kalau urusan mati, kita tak diseksa pun mati juga. Ada orang tak mati? Semua mati. Hanya permasalahannya mati dalam keadaan apa? Itu yang menjadi soalan penting untuk kita perhati. Katanya awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli syai' rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'isyataha fatilka masakinuhum lam tuskam min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnul warithin. Berapa banyak sebelum kamu yang kami sudah binasakan, yang rumah-rumah mereka kosong. Pernah pergi ke Madain Saleh? Madain Saleh dekat Arab Saudi situ. Ada rumah-rumahnya kaum Tsamud. Unik. Dan termasuk daripada keajaiban dunia. Pernah pergi ke Wadi Ahqaf, tempat Nabi Hud dan juga kaumnya. Gunung dipahat begitu indah dan rapi. Umat Nabi Saleh punya kemahiran dengan membuat rumah daripada batu dengan ukiran yang luar biasa. Sampai hari ini belum ada orang mampu mengukir batu gunung, walaupun di zaman teknologi yang begitu canggih. Katanya di sini, fatilka masakinhum. Jom pergi tengok itu. Orang pergi tengok indah, orangnya mana? Agaknya mereka sekarang di alam barzah itu nikmat ke, ada layanan istimewa di alam kuburnya ke, wa illa mula masuk daripada alam kubur ribuan tahun yang lalu sampai sekarang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yang menentukan pada akhirnya adalah ketika berada di alam barzakh, bergantung apa yang kita buat ketika berada di alam dunia ini. Kita hari Jumat baca surat As-Sajdah. Awalam yahdi lahum kama ahlakna min qablihim minal quruni yamshuna fi masakinihim. Rumahnya ada, orangnya kemana? Mana gerannya? Siapa yang punya geran di rumah itu sekarang? Tak ada semua, khalas. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadba'ul mayyit thalath, akan ikut orang mati ke kubur 3. Yang akan ikut orang mati ke kubur 3. Yang pertama keluarganya, yang kedua hartanya, yang ketiga amalnya. Wa yarji'u itsnan, akan kembali ke rumahnya 2, keluarga dan harta. Wa yabqa amaluh, amalnya kekal berada di menemani mayit tu. Tak ada pasangan akan temankan pasangannya hatta 1 minit dalam kubur, sampai di mulut kubur saja. Ba'dan tinggalkan. Siapa yang temankan di dalam tu? Sekarang berapa orang yang sudah meninggal dunia daripada zaman dulu sampai sekarang? Apa mereka kira-kira di alam barzakh mereka buat? Siapa yang menemani mereka sepanjang mereka berada di alam barzakh itu, selain daripada amalnya sendiri? Yabqa amaluh, hadirnya majlis ilmu itu amal yang akan menemani, zikirnya, Qurannya. Adapun tengok bola sepaknya tak akan temankan. Wa illa bukan tak boleh bersukan ya, saya bukan begitu. Tapi yang akan temankan kita, yang pasti dan tak ada keraguan, adalah amal kita. Kita punya tasbih, subhanallah, dan temankan kita. Tulis kita yang elok dekat Facebook akan temankan kita. Tapi sebaliknya, kalau yang dibuat yang tak elok pun juga amal akan temankan. Amal adalah yang paling setia dengan kita, yang baik atau yang tak baik. Yang baik akan temankan, yang tak baik pun akan temankan juga. Oleh hadis hadis dikatakan nanti orang di alam barzakh ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau dia orang baik, ada makhluk yang indah dilihat, seronok menemani dia, ditemani dia. Ditanya, kamu siapa yang telah menemani kesunyian aku? Katanya, aku amal kamu. Dia barzakh, dia seronok, lebih seronok daripada temani di istrinya dengan pasangannya di dunia. Di barzakh dia farhan, gembira, amalnya yang temankan dia. Sebaliknya, orang yang jahat ditemankan oleh amal yang ditunjukkan dengan wujud yang menakutkan. Katanya, kamu ni siapa yang sudah menambah takut pada kesunyian aku? Sudahlah sunyi dia, takut ditambah lagi takut dengan adanya makhluk yang menakutkan. Saya amal kamu. Bergantung kepada apa yang kita buat, itulah yang akan menemani kita di barzakh. Katanya, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'isyataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim. Semua ditinggalkan, jawatan ditinggalkan, gelaran ditinggalkan, anugerah ditinggalkan, sijil pun ditinggalkan, semua masih. Mahu gelarannya Habib ke Syekh ke Tansri ke Datuk ke masih. Alas, siapapun dia. Malaikat tak panggil wahai Habib fulan, panggil nama terus. Wala Syekh fulan, wala Tansri fulan, wala Datuk fulan, panggil namanya langsung. Dia dah kita guna dah, semua tak guna. Illa amal, kecuali amal sahaja yang akan memberi manfaat kepada orang ketika berada di alam barzakhnya. Fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnul warithin wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu 'alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad tidak akan menghancurkan dan membinasakan sebuah negeri sehingga mengutus di tengah-tengah negeri itu Rasul membacakan ayat-ayat kami. Dan Allah tidak akan membinasakan satu negeri melainkan penduduk negeri itu zalim. 2 sebab musibah akan terjadi kepada satu negeri.
Yang pertama, kalau penduduk negeri itu tidak beriman, sementara diutus tengah-tengah mereka Rasul. Yang kedua, penduduk negeri itu mungkin beriman, tapi zalim. Maka kekufuran yang disedari sebagai kesalahan dan suatu dosa yang paling besar, bila diteruskan, ia akan menjadi sebab datangnya bala dan bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kezaliman yang diketahui kalau itu perbuatan zalim dan merajalela, maka ia menjadi sebab kepada kebinasaan dan kehancuran. Rasulullah SAW ditanya oleh Siti Aisyah, "Anhulaku fina salihun?" Ya Rasulullah, adakah bala akan turun walaupun tengah-tengah kami ada orang yang saleh? Katanya, "Idza kathural khabath." Kalau maksiat lebih ketar, kalau maksiat mengalahkan ketaatan banyaknya, kalau kefasikan lebih mewarnai, ya bala akan turun kena-kena kepada semua, kepada yang fasik, kepada yang tidak fasik, sama akan kena, masing-masing akan dibangkitkan sesuai dengan amalnya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Hati-hati kamu kepada fitnah, bala, bencana, musibah yang akan menimpa bukan kepada orang yang zalim sahaja, tapi yang tidak zalim pun kena juga. Masing-masing akan dibangkitkan sesuai dengan apa keadaan amal yang ia amalkan di dunia. Kalau dia di dunia beramal dengan amal yang baik, walaupun terkena musibah, maka dia akan selamat nanti di akhirat. Tapi kalau dia tidak beramal dengan amal yang baik dan terkena musibah, dia pun akan tertanggung dengan perbuatan amal tidak baiknya. Kalau ada seorang di satu zaman dahulu, dia tempat ibadah di atas gunung, atas bukit. Dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala situ. Penduduk negeri itu banyak melakukan dosa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat turunkan bala pada negeri itu. Malaikat masuk turun, nampak ada orang ibadah di atas bukit. Dia balik kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, ada hamba-Mu si fulan beribadah di atas bukit situ. Adakah bala akan turun juga ke yang kena kepada dia?" Karena bala akan kena kepada semua. Kata Allah, "Bihi fabda." Dengan orang tu mulalah. Bala tu kenakan dia dulu, lepas tu yang lain. Oh, kenapa dia dulu? Dia tahu di bawah ada benda mungkar dan diam. Dia tahu ada perbuatan yang tak betul, dia keep silent, tak menegur, tak mencegah. As-sukut anil mungkar. Mungkar, orang yang diam kepada hal yang mungkar, tidak menegur, tidak memberitahu, diamnya pun juga mungkar. Demikian yang dijadikan sebab turunnya musibah kepada satu negeri bila diajak beriman tak mau beriman, atau beriman tapi banyak melakukan kezaliman dan dosa-dosa yang zaman kita sekarang ini banyak perkara dosa dilakukan oleh orang-orang yang beriman juga. Na'adzanka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة شرف الدرجة العالية الرفيع عظيم مقام محمود الذي وتعالى اللهم نسألك العفو والعافية الموافقة الدائمة في الدين والدين والآخرة صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. Ayat juga berbicara tentang sifat adilnya Allah terhadap hamba-hambanya, tidak menghukum kepada mereka melainkan mereka sabit melakukan kesalahan. Allah tidak akan menghukum hamba yang tidak sabit kepadanya kesalahan. Walaupun Allah tidak boleh tanya atas apa yang ia buat karena dia adalah Tuhan, tetapi mengajarkan kepada hambanya untuk berlaku adil, tidak menghukum kecuali adanya kesalahan yang sabit. Di sini katanya Tuhanmu tidak akan membinasakan satu kaum di satu negeri, melainkan sudah mengutuskan di negeri itu seorang rasul atau lebih daripada seorang rasul. Mesti ada sebab kenapa mereka akan dihukum. Jika ada satu negeri yang di situ tidak diutus rasul dan penduduknya tak tahu tentang Allah, maka Allah tak akan menghukum kepada kaum tersebut. Oleh sebab itu, bulughud dakwah, sampainya dakwah ke suatu negeri menjadi sebab penduduk negeri itu berhak untuk dihukum kalau tidak beriman. Tapi jika tidak, maka tidak akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Isa diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jarak antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih kurang ada 500 tahun lebih. Time itu tidak ada nabi. Macam mana mereka hidup waktu itu? Bagi mereka yang mengetahui apa yang ditinggalkan oleh Nabi Isa lalu dirubah setelah Nabi Isa diangkat, mereka termasuk daripada golongan orang yang tahu tapi dia ingkar. Tapi generasi yang lahir kemudian, yang tak tahu perubahan yang terjadi, Injil yang dipalsukan, tak tahu menahu sama sekali, hidup hanya makan, minum, kawin, bes, tak ada kena-mengena, tak sampai pun kepada mereka apapun tentang maklumat tentang Nabi, tentang Allah, tentang ketuhanan. Mereka ini digolongkan dalam golongan ashabul fatrah. Ashabul fatrah adalah golongan orang yang tak sampai kepada mereka risalah, yang tak dengar tentang Nabi. Mereka ini berada dalam beberapa keadaan. Yang pertama, mereka akan diletakkan di namanya A'raf. Kalau kita dalam surat, namanya surat apa itu? Surat Al-A'raf dalam Al-Quran adalah tempat bagi orang yang dia hidup di satu zaman yang tak ada Nabi pada zaman itu.
ada di tengah-tengah. Kalau tengok sebelah kanan, nampak penghuni syurga. Katanya, ya Allah masukkan aku ke dalam syurga. Kalau misalnya ke kiri, nampak neraka. Ya Allah lindungi aku daripada masuk dalam neraka. Mereka ingin masuk ke dalam syurga, tapi tak masuk. Berlindung kepada Allah daripada api neraka pun juga tidak dimasukkan ke dalam neraka. Berada di tengah-tengah. Ini namanya golongan Al-A'raf. Kalaupun mereka berada di tengah itu, tak masuk syurga, yang penting tak masuk neraka, itu sudah merupakan satu nikmat karena terselamat daripada api neraka. Tetapi tidak mungkin Allah akan membiarkan makhluknya, hambanya akan berada di tengah-tengah seperti itu. Oleh sebab itu ramai daripada mereka ahli tafsir mengatakan kalau pada akhirnya mereka akan dimasukkan ke dalam syurga. Atau pendapat yang kedua mengatakan mereka ada disediakan neraka khusus. Tapi neraka itu adalah sejuk dan tidak panas. Karena mereka hidup di situ zaman yang tidak ada Nabi dan juga Rasul. Ia sekali lagi menunjukkan betapa berharganya sebuah hidayah. Tapi orang-orang yang hidup di pedalaman itu macam mana? Jika tak sampai kepada mereka dakwah, jika tak kenal, jika tak mendengar, jika asbab untuk mereka tidak tahu itu adalah sebab yang muktabar. Memang tak ada kemana-mana, hidup di tengah-tengah hutan tak arti apa-apa. So mereka adalah menjadi tanggung jawab orang yang tahu untuk pergi berdakwah. Adapun mereka adalah golongan fatrah yang mereka tidak sampai kepada mereka dakwah, sehingga tidak ada hukuman bagi mereka. Ini yang pertama. Yang kedua adalah musibah akan turun dengan perbuatan penduduk negeri yang zalim. Di dalam Al-Quranul Karim Allah ceritakan tentang salah satu contoh kezaliman yang dilakukan oleh sebuah negeri yang subur. Katanya, daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah memberikan perumpamaan kepada satu negeri aman, negerinya aman, tentram, sejahtera. Ya'tiha rizquha ragadan, ekonominya bagus. Ya'tiha rizquha ragadan, yakni melimpah rezekinya. Fakafarat bi an'umillah, penduduk negeri itu kufur dengan nikmat Allah. Di sini Allah sebutkan berapa nikmat? 2 nikmat. Yang satu nikmat aman, yang kedua nikmat ekonomi bagus. Penduduk negeri itu tidak syukur dengan nikmat aman dan tidak bersyukur dengan nikmat ekonomi yang bagus. Dapat rezeki digunakan untuk hal yang tak elok, mencari rezeki dengan cara yang haram. Nikmat aman tidak dimanfaatkan melainkan untuk mengganggu orang lain, menyebabkan orang lain jadi tidak aman. Fa'adzaqahumullahu libasal khaufi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah hukum mereka dengan perasaan takut dan juga perasaan lapar sebab perbuatan mereka. Lawan daripada mereka tak bersyukur dengan nikmat aman, Allah hukum dengan takut. Nikmat daripada mereka tidak bersyukur dengan rezeki, Allah hukum mereka dengan lapar. Yang berlaku dahulu, dia boleh berlaku bila-bila masa, termasuk zaman kita sekarang. Oleh sebab itu, keberadaan orang-orang yang baik, keberadaan orang-orang saleh, keberadaan tempat-tempat yang baik seperti ini banyak mengangkat musibah untuk tidak turun. Adanya kebaikan-kebaikan yang masih dilakukan menjadi penghalang kepada bala untuk turun. Jika tidak, dibiarkan semua orang yang melakukan kemungkaran semakin merajalela, tak ada yang mahu mengajak berbuat kebaikan. Dengan demikian akan dilihat kemaksiatan lebih kuat berbandingkan taat. Di situ khawatir bala dan musibah akan turun. Wal'iyadzubillah. Semoga Allah lindungi kita daripada bala dan musibah. Amin, Allahumma amin. Saya akhiri dengan satu hadis Nabi Muhammad SAW. Katanya, laula syuyukhun rukka
kalau bukan oleh kerana adanya orang-orang tua yang rukuk dan sujud, yang pergi masjid pagi subuh, mengemarahkan antara maghrib dengan isya. Laula syuyukhur ruk'a, kalau bukan karena adanya orang-orang tua yang masih beribadah. Wa atfalun rubba, kalau bukan adanya bayi-bayi yang tak berdosa menyusui. Wa hayawanun rutta, kalau bukan oleh karena binatang-binatang yang diternakkan yang mereka juga tak ada dosa yang perlu rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan oleh kerana mereka, Allah dah hukum kamu semua dengan hukuman musibah yang menimpa kepada kamu semua. Sehingga bala boleh tertunda atau terhalang dengan adanya orang-orang yang tak berdosa atau orang-orang berbuat taat. Semoga kita punya majlis ini bahagian daripada majlis yang baik, yang taat, yang menjadi sebab turunnya rahmat. Seperti mana tadi Nabi mengatakan, kalau rahmat turun, bala tak mungkin turun. Perbanyakkan tempat-tempat yang baik supaya rahmat turun dan bala tidak turun ya rabbal alamin. Amin Allahumma amin. Khudul Gar'ah Hakim bil Haddad sampai bab apa? Kita ambil 5 ayat hari ini, so kita akan sambung pada ayat yang ke-60 pada pertemuan yang akan datang dalam surat Al-Qasas. Di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan penjelasan bagaimana kita menghadapi keduniaan dan perbandingannya dengan akhirat. Manakah yang kita dahulukan, dunia atau akhirat? Mesti akhirat, iyalah. Tapi kita mau pergi akhirat, kita di dunia sekarang. So bagaimana kita akan seimbangkan antara akhirat dengan dunia? Adakah kita tinggalkan khalas, saya tak mau dunia ni dah, kita duduk kat masjid pegang tasbih hari-hari sampai ajal tiba? Awak ada bini, awak ada anak, awak ada tanggungjawab. Macam mana kita boleh menyeimbangkan? Saya ada kerja, tak ada masa nak pergi masjid, tak ada masa nak pergi surau, tak ada masa nak pergi majlis hadir majlis ilmu. Saya cari nafkah. Adakah ini boleh satu alasan? Cari nafkah, kemudian tak ada masa untuk beribadah. Atau satu lagi, tak mahu lagi bekerja, duduk kat masjid untuk ibadah saja. Adakah cara ini baik atau tidak? Kita tunggu pertemuan yang akan datang. InsyaAllah. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Qira'atu fi risalati Qur'an al-Muzara wal-Muwazara lirradhiyin al-mu'min fi suri al-tariq al-akhar min Shaykh al-Islam kutub ad-da'wa wal-irshad wa rawd al-ibad wal-bilad al-Habib Abdullah ibn al-Alim yatahaddath qaddasallahu ruhahu. Qala al-Musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi mashayikhina fi dharina ila qala Allah ta'ala ankum kitab al-tariqat dalam akhirat halaman 26 surat yang ke-26. Pasal pilihan menjadi waktu. Waktu itu mesti diisikan dengan tugas ibadat. Wahai saudaraku, hendaklah Anda mengisi waktu-waktumu itu dengan tugas-tugas peribadatan, sehingga tiada berlalu sesuatu saat dari malam atau siang melainkan ada suatu tugas kebaikan yang diisikan padanya. Dengan itu nampaklah berkat waktu-waktu itu dan berhasil faedah bagi umurmu, dan seterusnya akan berkala kalian hati untuk bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah sesudah itu Anda tetapkan pula waktu-waktu yang lain untuk memenuhi alat kebiasaanmu seperti makan minum dan keluar mencari sara hidup. Ketahuilah bahawasanya tidak akan tercapai sesuatu perkara bila ada yang dicuaikan, dan tidak akan teratur sesuatu urusan bila ada yang dilarikan. Berkata Rasulullah Islam al-Ghazali rahimahullah ta'ala, hendaklah engkau membagi-bagikan waktu-waktu itu dengan mengatur pula wiridmu, dengan menentukan setiap waktu ada kerja yang tidak akan ada Anda melanggarnya. Dan tidak engkau melakukan yang lain waktu seperti yang disuka dan engkau melakukan yang lain daripadanya. Adapun orang yang membiarkan dirinya tersia-sia, menganggur seperti laku dan ternak binatang, lalu dia menghabiskan waktunya seperti yang dia suka dan bagaimana yang dia suka, niscaya kebanyakan waktunya akan hilang sia-sia. Padahal waktu-waktumu itu adalah umurmu, dan umur itu adalah modalmu dan pokok perniagaanmu. Dengan umur itulah Anda akan sampai kepada kenikmatan yang abadi di sisi Allah Subhanahu wa taala, merasakan nafas dari nafas-nafasmu.
Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya membahaskan tentang waktu. Katanya waktu ini adalah umur. Umur ini adalah kita punya modal. Modal ini adalah untuk kita mendapatkan untung dalam kita berniaga. Orang bila ingin berniaga, dia perlu modal. Modal itu boleh berupa duit, modal itu boleh berupa pikiran, modal itu berupa masa, modal itu berupa tenaga yang mesti dikorbankan. Apa saja modal yang kita jadikan sebagai wasilah untuk kita mendapatkan untung. Dalam dunia ini kita sebenarnya berniaga dengan Allah. Kita deal dengan Allah Ta'ala, sehingga kita menentukan apa yang perlu kita niagakan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan Allah hanya bagi saja apa yang kita mahu daripada keinginan melalui perniagaan ini. Katanya dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsahu. Setiap orang pagi-pagi itu keluar untuk berniaga, menjual barangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang menjual dengan Allah Subhanahu wa taala waktunya untuk taat, hartanya untuk sedekah, tubuh badannya untuk melakukan kebaikan. Dengan begitu dia diberi pulangan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala, profit atas kadar khidmat dan ibadah yang ia lakukan. Oleh karena dalam hal ini kita diajarkan di dalam Islam untuk menjaga waktu, dan waktu itu adalah modal. Tahu tidak apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang menyesal nanti ketika sudah meninggal dunia, dibangkitkan oleh Allah nanti di akhirat, bangkit. Katanya hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Orang nanti di hari kiamat bila dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tengok keajaiban apa hal yang tak pernah dilihat di masa hidupnya. Dahsyatnya keadaan ketika berada di hari kiamat. Katanya Rabbana akhrijna na'mal salihan. Wahai Tuhanku, balikkan aku ke dunia untuk aku beramal satu saja amal saleh. Katanya kalau orang kubur itu boleh ditanya mahu apa, dan mereka akan bangkit untuk mengucapkan subhanallah, mati lagi. Kalau boleh macam itu. Tapi mana boleh? Katanya orang di kubur ini kalau dia boleh ditanya nak minta apa, nak minta balik ke dunia untuk beramal saleh, walaupun 2 rakaat. Al-Imam Ibnul Qayyim, Al-Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya Ar-Ruh menceritakan tentang alam kubur. Tentang alam kubur. Ada orang dia salat, kemudian dia tengah-tengah sholat 2 rakaat, dia bersandar. Subhanallah, kepalanya itu kena kepada batu nisan kubur, bahagian kepala. Saat dia dalam keadaan macam terlelap, dia terdengar macam suara daripada dalam kubur tu. Berkata, pergi kau. Kamu adalah satu kaum yang beramal tapi tak tahu. Kami adalah kaum yang tahu tapi tak boleh beramal. Ya, ini nak bagi tahu di alam barzakh ini tahu apa pahala yang Allah kasih kepada orang beramal di dunia itu. Orang barzakh tahu, kalau 2 rakaat ini pahalanya, sedekah ini pahalanya. Tapi mereka tak boleh balik ke dunia untuk beramal, bersedekah dan. Tapi kita boleh beramal tasbih, tahmid, tahlil, 2 rakaat bersedekah macam-macam. Kita boleh nampak tak itu pahalanya? Kita tak nampak. So kita hanya boleh beramal, tapi kita tak tahu hakikat pemberian. Yang di barzakh tahu hakikat pemberian, tapi mereka tak boleh beramal. Hada mengajarkan kepada kita bagaimana memanfaatkan umur yang diberi oleh Allah ketika berada di dunia. Yang ini adalah modal untuk kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Gal kata fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gal ada jenazah lalu dibawa pergi ke kubur. Kata Nabi, mustarihun atau mustarahun alaih. Ini orang tengah nak pergi rehat ke, atau orang lain yang rehat. Wallah, orang meninggal dunia semua pergi ke kubur, tapi keadaan mereka hanya 2. Pergi rehat
atau orang lain yang rehat. Tengok macam mana Nabi menggambarkan orang meninggal dunia pergi ke kubur, dia pergi rehat, macam pergi cuti. Kita nampak itu kubur 3x6 itu nampak sempit, mata kita nampak begitu. Tapi Tuhan punya kubur kalau dia orang baik, lebih luas daripada bola sepak punya lapangan itu. Dia bukan lagi sudah size yang menjadi ukuran, tapi amal yang jadi penentukan. Mustarihun atau mustarahun alaih. Ini orang sedang pergi rehat atau orang lain yang rehat. Adapun kata sahabat, ya Rasulullah, apa mustarih, apa mustarah? Apa itu orang yang rehat atau orang lain yang rehat? Kata orang itu, kalau di dunia dia orang yang baik, maka dia pergi ke kuburnya, pergi rehat. Umpama orang yang bekerja dan setiba waktu untuk dia retire, pensiun, alas rehat, tinggal ambil KWSP, IPF di barzakh. Wallah kita konsep IPF ini bagus kalau kita gunakan untuk barzakh juga, bukan hanya masa tua. Kita mau IPF di sana. Wallahi tak ada siapa mau temankan kita. Oh, kita nak bergantung dengan orang nak berziarah, kita punya anak ke, kita punya kawan ke, wala kita punya pasangan ke. Berapa lama dia berziarah? Baru meninggal hari ini, esok ziarah, lusa 3 hari, 7 hari mungkin bangun. Lepas tu sebulan sekali. Lepas tu 3 bulan sekali. Lepas tu setahun sekali. Lah, kita dalam kubur setahun tu apa kita nak buat? Nak solat tak boleh. Nak sedekah tak boleh. Yang boleh adalah yang kita amal tuh saat ini. Itu je yang akan bikin kita selesai dan nyaman di alam kita barzakh. Adapun nak bergantung dengan yang lainnya boleh datang, boleh pergi. Tapi yang kekal sentiasa menemani kita adalah kita punya amal di sini. Adapun orang mustarah, orang lain rehat, orang di dunia yang dia kacau orang, ganggu orang, sakiti orang, komen orang, buat benda tak elok pada orang. Masa dia meninggal dunia, orang lain selamat. Alhamdulillah, dia penuh kepada kita. Walihada fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu mundarin. Karena orang dalam Quran Karim surah Ad-Dukhan Allah berfirman, langit dan bumi tidak menangisi meninggalnya Firaun. Lalu kalau begitu yang ditangisi siapa oleh langit dan bumi? Katanya orang yang beriman kalau meninggal dunia akan menangisi kepadanya 2 tempat. Tempat di dunia, satu tempat di atas atau di langit. Tempat di bumi, tempat sujudnya. Kita punya masjid di sini mana kita sujud, itu akan jadi saksi nanti. Yauma idzin tuhaditsu akhbarah. Tempat di langit maknanya tempat naiknya amal kita hari-hari beramal. Isnin dan Khamis kita punya amal diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang sudah meninggal dunia, laluan tu dah kosong dah, tak ada laluan, dia tak boleh beramal. Laluan tu akan menangis, tempat sujud di dunia pun juga akan menangis. Ambil peluang umur yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak seorang pun daripada kita ada agreement dengan malaikat maut bila akan datang. Buat sebaik-baik umur, manfaatkan sebaik-baik untuk beramal, karena sebaik-baik yang setia dengan kita adalah kita punya amal. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah dan taufik, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala istiqamah dalam hidayah, dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kesesatan dan kejahatan serta maksiat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita punya umur menjadi umur yang paling berkat, diisi dengan taat dan penghujung yang selamat dengan husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil wa thabat tamkin birahmatika arhamar rahimin bisirril fatiha ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.
Terus.